Hello, good evening, subscribers tüsho viewers bo. Nüsa alala kilim lomisheak tümü müthaide, arü lim atsü salüm thakhiungchoh. Tüsho khihni kheakü ha kimnü rhimobah le, lomisheak akhinü süsüde kheam kheahshihchoh. Akuk thürün lomisheak akheam khiungde kheahshihpü müshichoh. The Dimapur Naga Students Union bonü Dimapur jurisdiction ching lakhi school tüsho college alala authorities bo kheak haruk thado, khinu khülang chingnü akhiribonü college tüsho school yam ching traditional dress ju mahne ki ayukpü compulsorily implement thsang de appeal thsüdo. Press release ching Dimapur Naga Students Union bonü Wednesday nimung thakhi ju Dimapur jurisdiction ching lakhi school tüsho college bo ching khinu khülang chingnü traditional dress nimung mahne compulsory yukpü lakhi ju khikam April khinu kheaknü tanihbah le effect thsüshihpü mükheahshihdo. Tümütüsho tüsho Dimapur Naga Students Union bonü college tüsho school ching nihbe traditional khülang kilangshe ayukpü thsüde thakhi ju a nihbe yo identity ishe hoju shitrükah de mütsanshihpü thsungkheaknü tüsho ju langde traditional tüsho culture value khülang ju isa mulong kheak ching zoshihpü thsungkheaknü thado. Food and Civil Supply Nagaland Director chingnü thiyusheak ching haruk mükheahshihdo. Adüsonü ration card yinü labah Aadhaar card submit müthsüde lasho immediately submit thsüshihpü directed thsüde thado. Khikam June khinu date 30 abukkhüpnü nihbe district ching lakhi Office of the Assistant Director of Supply Office ching Aadhaar card ju submit thsang de thachoh. Tüsho mürangpükhüh Aadhaar submit müthsükuk de thsü lasho ration card chingnü tsühyungbe ngüde lakhi hoju müngüde alabah de thado. Tüsho isa India mihkhungbo khürükhüh eligible labahshe ration card apply müthsüde lasho aso apply thsüpü jushe kuklah de thado. Jumonü khürükhüh ration card apply müthsüde lasho kiulongdo thsü tüsho mükheah müdubonü rungkhide shimbe shimbuh sherübo apply müthsüde lanü jurü thsungkheaknüshe apply thsüjihpü khide lungdode mükheahshihchoh. Nihbe district ching lakhi Assistant Director of Supply Office ching yungsho Directorate of Food and Civil Supply Nagaland Dimapur chingnü Aadhaar card xerox, residence proof tüsho passport photo harübo lubah le ration card aso apply thsüshihpü mükheahshihchoh. Value Addition and Marketing of Non-Timber Forest Product, Bamboo Craft yo Green Scale Development Program khinu mahne certificate course jihde lakhi ju yini nimung akheam thsüdo de thado. Tüsho khinu mahne certificate course training jihkhi ju a Ministry of Environment, Forest and Climate Change bonü sponsor thsübah le ENVIS Hub Nagaland bonü khikam January khinu date 28 nimungnü organize thsübah training ju jihdarüdo de host organization Nagaland Pollution Control bonü press release ching thado. Training jihdarükhi valedictory function ju Nagaland Pollution Control Board yo office ching March khinu date 30 nimung ludo. Tüsho valedictory function tüsho kikim ching Rosovely John, IFS, Chairman NPCB, api ju guest honour thsüde lukhi thiyusheak mükheahshihdo. Kohima Municipal Council yo Online Services Integrated Command and Control Centre, KMC office ching Wednesday nimung inaugural thsükhi kim ching Advisor for Urban Development and Municipal Affairs, Dr. Nekisale Niki Keri, apinü thakhi ju kheakü Kohima town ching arünü digital society limbeang zokide ngüchoh de thado. Tüsho apinü thakhi ju kheakü khürü lang Nagaland Legislative Assembly session lushoki kim ching e-Vatan jushe isa Nagaland ching introduce thsüdo, tüsho Senior Citizen Centre jushe launch thsüdo, ju lang yungde online services Kohima Municipal Council jushe launch thsüde Kohima ching arünü digital society limbeang zokide ngüchoh de thado. Tüsho ju langde advisor nü thakhi ju Kohima town ching specially infrastructure lolongbe limro tüsho ching limrobo thsülashe smart city street light bo tüsho traffic point ching CCTV camera bo ju langde cycle track ade park bo de harübo ju nanade constructed asübah de thado. Motor vehicle report ching haruk thachoh, isa India lomi ching nimung 458 ching two wheeler electric vehicle bo küju battery nü tsahde lakheanü Ola, Okinawa tüsho pure electric vehicle battery chingnü mo akhiukbah le two wheeler electric vehicle 40 bande takabah ki dünjido de thachoh. Ola tüsho Okinawa electrical vehicle company bonü thakhi ju kheakü Scooty ching battery chingnü mo akhiukbah takabah ki thsungkheaknü seriously investigation thsüde lah de thachoh. Tüsho Okinawa company kilimnü thakhi ju arünü observation thsükhi ayannü Scooty charging thsüchoki negligence yungsho short circuit chingnü mo akhiuka labah de thachoh. Tüsho temperature expertbonü report ching thakhi ayannü scooty ching yihnü de lakhi Li-ion battery ju a khide alalümkhi chingshe yihnü kukchoh tümü müsüh de thachoh. Tülashe Li-ion battery hoju ju 90 to 100 degree ching khide küyimki lalümde alabanü jushu battery chingnüshe mo akhiukpü kuklah de thado. Tüsho electrical vehicle company kilimnü claim thsüde thakhi ju electronics thsalashe device alala ching battery ju a khide müküpde yihnüchoh tümü müsüh. Tülashe manufacturing ching khürü malfunction thsükhi chingnü short circuit thsübah mo akhiukde labashe kuklah de thachoh. Wednesday nimung Union Minister Ajay Kumar Mishra apinü Parliament session kim ching ha thado, across the India country ching riyam ching rhimorübo staffbo ju 30% post alakhi kam vacant alabah de thado. Tüsho Parliament session kim ching BJP member Mahesh Poddar-nü question thsüde lakhi ching Mishra-nü response thsüde thakhi ju isa India lomi ching riyam ching rhimorübo khide hikhi ju a Jharkhand state ching a de thachoh, 2609 post la ju ching 63%. Tüsho ju dunglim biang Ladakh ching 1644, 62%, ju dunglim Uttar Pradesh ching 53.3%, tüsho Bihar ching 40.7% a de thado. Tüsho Parliament session ching Union Minister Ajay Mishra-nü thakhi ju isa India country ching state alala tüsho Union Territory alala ching riyam ju la tülashe Lakshadweep ching lang kheak khiungde riyam ju müla tüsho staffbo jushe müla de thado. Health Minister data ching huhkhi ayannü isa India lomi ching müduklode COVID-19 tuksü akhiukde lakhi ju khide nükde tüsho kheamde zochoh de thachoh. Thursday nimung 1225 COVID-19 positive cases akhiukhi report thsüdo. Tüsho report ching jihkhi ayannü isa India lomi ching 24 hour de kheak COVID-19 tuksünü mihtsürü mukheak tüya shedo. Tüsho mihtsürü aung khülang kheak chi phüngü kheak kur kheak phüyi ju COVID-19 tuksü chingnü thsüngudo de thado. Health Minister data ching lakhi ayannü isa India lomi ching COVID-19 pandemic thsümütsü azabah le COVID-19 tuksü akhiukhi kheki darkhi ju 4 crore 30 lakhs 24,440. Tüsho COVID-19 tuksü hode ashekui dünjabah khi ju kheki darkhi 5 lakhs 21,129 sheabah do de thachoh. Tüsho COVID-19 tuksü kibah thsüngu darkhi kheki darkhi ju 4 crore 24 lakhs 89,004 ju thsüngudo. Tüsho kheakü isa India country ching COVID-19 tuksü kibah lakhi ju 14,307 lah de thado. Tüsho Health Ministry chingnü thakhi ayannü isa India lomi ching COVID-19 vaccination jihde arükhi kheki darkhi ju 184 crore jihdo. Tüsho 24 hour de kheak ching isa India lomi ching 22 lakhs doses ju jihkukdo de thado. Khihni thsungkheaknü lomi sheak halang alabah. Atankinü akheam khiungde lomi sheak anidarkhi makshe nüsa alala müngühmühi thsüshang. Tüsho anihkhi thiyusheak thsungkheaknü subscribe müthsüde larübo subscribe thsüsho khide atsübah shide hanlang akheam thsüde tamkhünshihchoh. Makshe arü le mütsü.